qu'ils comprennent les paroles. Sadaqallahu al-azim, salawat. Hazim Befil, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais avant tout présenter mes sincères condoléances à notre imam du temps à l'occasion de la cérémonie de la commémoration du décès de la Dame du Monde, de Nabi Fatima alayhi salam. Si je prends la parole aujourd'hui, c'est parce que Cheikh Moïse est actuellement à Dar es Salaam et nous avons actuellement en présence chez nous une personne de renommée internationale que je voudrais vous présenter. Il s'agit de Cheikh Shabir Meissami qui nous vient de Karachi. Voici en quelques mots son cursus. C'est un moustahid issu de Hawza Limia à Koum. Il est spécialisé en éducation islamique, en économie islamique, en banque et en justice islamique. Il a suivi les dars à Karej de Ayatollah Wahid al-Khurasani pendant 2 ans, Ayatollah Sayyid Mohammad Kazim Hayri pendant 4 ans et Ayatollah Sheikh Mohammad Hadi Marifat pendant 12 ans. Le degré de Ijtihad lui a été conféré par Ayatollah Sheikh Mohammad Hadi Marifat ainsi que Ayatollah Al-Uzema Sayyid Mohammad Kazim Hayri. Il détient un master en sciences arabes et islamiques. Il a également un bachelor en médecine et également un bachelor en chirurgie. Je voudrais ajouter également que Cheikh est un councilor de la World Federation. Au nom de tous les membres de Mefil et Zénab, nous lui souhaitons la bienvenue et Inch'Allah, profitez de sa présence. Si vous avez des questions à lui poser, il sera d'une très grande réponse de très haute qualité, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alameen, walhamdulillah alladhi hadana li hada, wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulil anbiya'i wal mursalin, khatamin nabiyyin, shafi'i dhunubina, wa tabibi qulubina, Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ومن الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله ونظم أمركم. اپنے آپ کو اور آپ سب کو نصیحت کرتا ہوں کہ تقوی اختیار کریں اور اپنے فنون کو منظم کریں کہ یہی کامیابی کا راستہ ہے. معذرت خواہ ہوں کہ مجھے فرینچ نہیں آتی، اس وجہ سے ترجمہ کرنا پڑے گا. تقوی کے بہت سارے معنی یہ ہیں کہ اللہ کا احترام کیجیے، اللہ کی عزت کیجیے، اللہ کو رسپیکٹ دیجیے. اگر ہم کسی جگہ پہ جاتے ہیں اس جگہ کا خیال رکھیں. یہاں پر آئے ہیں، سب احترام سے بیٹھے ہیں، سب قبلہ رخ نماز پڑھنی ہے تو قبلہ رخ بیٹھے ہیں. ہر کوئی کوشش کرتا ہے صاف کپڑوں میں آئے، ہر کوئی کوشش کرتا ہے موبائل آف یا سائلنٹ ہو. ہر جگہ کا اپنا ایک احترام ہے. بڑے انسان کے سامنے جاتے ہیں تو ایک رسپیکٹ سے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم سب کسی کی رسپیکٹ کرتے ہو، میری رسپیکٹ کب کرو. اگر ہم آج اس بات کا ارادہ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ کا احترام کریں گے تو یہ یاد رکھ لیجیے کہ پھر گمراہی ہمارے لیے نہیں. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد بجا لاتے ہیں کہ اس نے اپنی بندگی کی توفیق عطا فرمائی ہے اور ہمیں اپنے سامنے سجدہ کرنے کی اجازت دی، اپنی عبادت کی لذت عطا کی ہے. اسی لیے پتہ نہیں کون کہاں سے نماز پڑھنے آج یہاں پر آ گئے. پالنے والے تیری حمد بجا لاتے ہیں، تیرا شکر کرتے ہیں.
ہم سب کی عاقبت بخیر فرما اور ہم پر اپنی نعمتوں کو مزید نازل فرما. درود پر محمد و آل محمد. Donc, là, le Moulana a parlé de la piété, la signification de la piété. Donc la piété concerne le respect de Allah subhanahu wa ta'ala. Tout comme nous pratiquons dans notre vie différents respects. Par exemple, nous sommes tous ici assis avec respect, nous sommes tous venus de différents endroits avec différentes difficultés, nous faisons attention à nos vêtements, le lieu où nous sommes, nous nous adaptons toujours en fonction du lieu où nous nous trouvons et en fonction des personnes que nous avons en face de nous. Eh bien, le respect d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est la même chose, car si on réussit à respecter Allah subhanahu wa ta'ala, nous ne pouvons pas sortir du droit chemin. Et aujourd'hui, nous pouvons remercier que Allah subhanahu wa ta'ala nous a choisis parmi ses servants, nous a donné l'occasion de nous prosterner devant sa personne, et donc que Allah subhanahu wa ta'ala préserve notre piété. انسان جب اکیلا ہوتا ہے تو ایک الگ طریقے سے کام کرتا ہے, جب پبلک میں ہوتا ہے تو الگ طریقے سے کام کرتا ہے, اور جب کیمرہ اس کے اوپر ہوتا ہے تو اس کا طریقہ کار بدل جاتا ہے. کیوں ایسا ہے؟ اس لیے کہ جب اکیلا ہوتا ہے تو سمجھتا ہے وہ آزاد ہے, جب پبلک میں آتا ہے تو وہ پبلک کا لحاظ کرتا ہے, احترام کرتا ہے, اور جب کیمرے کے سامنے آ جاتا ہے تو اسے پتا ہے کہ ابھی بھی لوگ دیکھ رہے ہیں اور بعد میں بھی دیکھیں گے. تو کیونکہ اس کو ابھی اور بعد دونوں کی فکر ہوتی ہے, اس لیے وہ بہت, میں اپنی بات کہتا ہوں, آپ کی کیوں مثال دوں. کئی بار ایسا ہوا کہ جب بڑی نماز پڑھائی ہے تو وہ نماز الگ ہے, جب اکیلے کمرے میں نماز پڑھی وہ الگ ہے. یہ ہماری کمزوری. اگر ہم اللہ تعالیٰ کے وجود پر یقین رکھتے ہیں تو پھر ظاہر باطن اکیلا مسجد میں کیمرے کے سامنے بغیر کیمرے کے سامنے انسان کو ایک ہونا چاہیے. اور اگر یہ چیز انسان کے اندر آ گئی کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہر جگہ جانتا ہے, موجود ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے اور کرام کاتبین ہمارے اعمال کو لکھ رہے ہیں, تو پھر انسان غلط راستے پر نہیں جائے گا. Là, le Moulana nous parle de notre comportement. Il s'avère que quand nous sommes tout seuls dans notre chambre sans qu'il y ait personne, nous allons avoir un certain type de comportement. Quand nous allons être en public, nous allons avoir un autre mode de comportement. Et quand nous allons être à la caméra ou à la télé, ça sera encore un autre mode de comportement. Tout simplement parce que quand on est tout seul, on se sent libre, on se dit que personne ne regarde, on a la liberté de faire ce qu'on peut faire, ce qu'on veut. Quand on est en public, on va toujours prendre en considération le public qu'on a en face de nous. On adaptera notre comportement en fonction du public. Et quand nous avons la caméra en face de nous, c'est encore autre chose, puisqu'on sait qu'on est filmé. Donc on sait que d'une part, nous sommes en live, d'autre part, la vidéo pourra être revue maintes et maintes fois. Donc nous faisons attention à toute notre manière de parler, parce que la vidéo pourra être revisionnée en détail. Si aujourd'hui nous arrivons à prendre conscience de la grandeur d'Allah subhanahu wa ta'ala et de sa présence, quel que soit l'endroit où nous nous trouvons, nous réussirons à uniformiser notre comportement, que nous soyons tout seuls dans notre chambre, que nous soyons en public ou que nous soyons devant la caméra, tout simplement en gardant en conscience que partout où nous sommes, Allah subhanahu wa ta'ala nous regarde et nous avons les deux anges qui notent toutes nos actions et comportements. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ ہمیں دن میں 5 مرتبہ اپنے پاس آنے کی اجازت ہے. آپ کا پرائم منسٹر ہے, آپ نے ووٹ دیا ہے, سال میں 1 مرتبہ بھی آپ شاید نہ مل سکتے, لیکن اللہ رب العزت انسان, ہر انسان ہر انسان سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اس نے کہا بندے تو میرے پاس آ جا. اول تو یہ کہ جب بھی تجھے آنے آ سکتا ہے, اگر تجھے نہیں یاد آتا تو دن میں 5 مرتبہ تجھے نماز پڑھواتا ہوں تاکہ تو ایزیلی مجھ سے اپنی مشکل کو بیان کر, اپنی پریشانی کو بیان کر. ادعونی استجب لکم, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں فرمایا ہے کہ مجھے پکارو, میں تمہارا دعا کا جواب دوں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. جو تکبر کرتے ہیں اور اللہ سے مانگتے نہیں, اللہ کے سامنے جاتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو جہنم, آئی ڈونٹ نو, مجھے چاہیے نہیں ایسے لوگ, مجھے وہ چاہیے جو مجھ سے دوستی کرے, جو مجھ سے محبت کرے,
जो मुझसे नज़दीक हो, जो मुझसे मांगे। तो दिन में 5 मरतबा नमाज इस बात की दलील नहीं है कि अल्लाह हमें तंग करना चाहता है, अल्लाह हमें मजबूर करना चाहता है। अगर पूरी इबादत की फ़िलॉसफी को देखा जाए तो यही है कि इंसान को अल्लाह ने दुनिया में भेजा है। दुनिया तकलीफ़, परेशानियाँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इम्तिहान की जगह है, इब्तिला की जगह है, और इंसान इम्तिहान के बगैर जी ही नहीं सकता। अब जब इम्तिहान में आया है, मुब्तला हुआ है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, अहसिबन नास अन युत्रकू यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। लोग समझते हैं कि बस ईमान ले आए, उनका हिसाब नहीं होगा, नहीं, इम्तिहान होगा। अब जब इम्तिहान होगा तो अल्लाह कहता है तुम इम्तिहान में आगे बढ़ो, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। और अल्लाह मदद करता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया भेजे। नबूवत का सिलसिला ख़त्म हुआ तो विलायत और इमामत का सिलसिला आगे बढ़ा। और आज इंसानियत अगर अल्लाह से मदद मांगती है तो अल्लाह मदद करने के लिए तैयार है। सवाल ये पैदा होता है, आया इंसानियत अल्लाह के रास्ते पर चलने के लिए तैयार है या नहीं? Allah subhanahu wa ta'ala présente beaucoup d'amour envers tous ses serviteurs. C'est pour ça qu'il nous invite 5 fois par jour dans son royaume. Nous avons souvent tendance à penser que les 5 prières c'est un fardeau, c'est une difficulté, on est obligé d'aller à la prière, faire la prière 5 fois par jour, mais en fait c'est un témoin de l'amour d'Allah subhanahu wa ta'ala qui nous invite à le rencontrer. Si on prend le cas de notre Premier ministre ou du président de la République, nous votons pour lui mais nous n'allons jamais avoir l'occasion de le rencontrer. Alors que Allah subhanahu wa ta'ala est disponible 5 fois de manière obligatoire et en dehors de ça, autant de fois qu'on veuille lui parler. C'est pour ça qu'Allah a dit dans le Saint-Coran, appelez-moi et je vous répondrai, et ceux qui se détournent par orgueil iront dans l'enfer d'une manière certaine. Ensuite, vient dans le monde entier, nous sommes face à des épreuves. Ce monde entier est une épreuve pour nous. Nous allons avoir des tests, nous allons avoir des difficultés, des imprévus. Et c'est marqué dans le Saint-Coran que les êtres humains sur cette planète rencontreront des épreuves, rencontreront des difficultés. Et c'est aussi pour cette raison-là que Allah subhanahu wa ta'ala est disponible pour la prière, pour qu'à chaque fois que nous avons un problème, à chaque fois que nous rencontrons une difficulté, nous puissions facilement accéder à Allah et lui parler de nos soucis. इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि सिर्फ अल्लाह की याद। जिक्र से मतलब सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर है, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। आप रास्ते में जा रहे हैं, अल्लाह को याद करें। आप ड्राइव कर रहे हैं, अल्लाह को याद करें। आप वॉशरूम जा रहे हैं, अल्लाह को याद करें कि अगर यूरिन रुक गया तो कितनी तकलीफ होने वाली है, अगर पेट में गड़बड़ हो गई तो कितनी। यानी इंसान को अल्लाह ताला 1 मिनट भी आज़ाद नहीं छोड़ना चाहता। इसलिए नहीं कि इंसान को गुलाम बनाया हुआ, इसलिए कि इंसान से मोहब्बत करता है, इंसान का एहतराम करता है। और इस्लाम ओनली रिलीजन के जो इंसान को इज्जत देता है, चाहे वो फीमेल हो चाहे वो मेल हो, कोई बात नहीं करता है। वो किसी कलर का हो, किसी एरिया का हो, किसी लैंग्वेज का हो। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अगर तुम तकवा रखते हो, और तकवा के सिंपल मीनिंग मैंने आपको आज बता दिए, अल्लाह का एहतराम करना। जिस तरह इमाम बारगाह का एहतराम, मस्जिद का एहतराम, नमाज का एहतराम, बुजुर्गों का एहतराम, कुरान का एहतराम, अल्लाह कहता है तुम सबका एहतराम करते हो, मेरा एहतराम। जिस दिन हमने अल्लाह की याद को अपने दिल में डाल दिया, जिस दिन हमारा अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्शन हो गया, उस दिन आप देखेंगे आपकी लाइफ इंजॉयमेंट में तब्दील हो जाएगी, पीसफुल हो जाएगी। इंजॉयमेंट मतलब पीसफुल हो जाएगी, और आप ज़्यादा अच्छी तरह से ह्यूमैनिटी की खिदमत कर सकेंगे। Comme marqué dans le Saint-Coran, Allah subhanahu wa ta'ala a dit, rassurez vos cœurs, amenez la paix à vos cœurs en faisant le zikr d'Allah. Et il s'avère qu'aujourd'hui dans notre vie, notre rôle est de penser à Allah subhanahu wa ta'ala à chaque moment de la journée, que ce soit lorsqu'on mange, que ce soit même lorsqu'on va aux toilettes. Demain, si nous avons un problème dans notre urine ou dans notre système digestif, nous allons être dans de grandes difficultés. Donc nous devons remercier Allah subhanahu wa ta'ala que notre corps fonctionne correctement, que nous avons un bon fonctionnement, que nous puissions manger tranquillement, nous puissions bien digérer, que lorsque nous conduisons, lorsque nous marchons dans la rue, c'est très simple de se faire écraser ou d'être inclus dans un accident sans le vouloir. C'est pourquoi nous avons pour objectif de garder Allah subhanahu wa ta'ala en mémoire, quelles que soient
les différents pas que nous amenons dans notre vie. Et Allah subhanahu wa ta'ala nous attend, car nous, êtres humains, avons un défaut, c'est de respecter les endroits, respecter les lieux, respecter tout, sauf Allah subhanahu wa ta'ala. Si on parvient à prendre en considération la valeur, l'importance d'Allah subhanahu wa ta'ala, à respecter Allah subhanahu wa ta'ala, nous verrons que notre vie va se changer en une paix totale et nous allons réussir ce que nous allons entreprendre. आज मुझे ताज्जुब होता है कि मुसलमान यूरोप में आए हुए हैं और अभी तक यूरोप पूरा मुसलमान नहीं हुआ। आप कहिए मौलाना ये क्या बात शुरू कर दी? इसलिए कि इस्लाम दीन अखलाक है। इस्तुल अतम्मिम मकारिम अखलाक वलकुम फी रसूलिल्लाह उसवा ऐन हाज़िल उसवतुल हसना ऐन अल इस्लाम ऐन अल मुस्लिमीन। क्या हो गया है हमें यहाँ पर आकर रोजी की फिक्र में नहीं जाना चाहिए था, हमें यहाँ पर आकर अपनी जिंदगी बनाने की फिक्र नहीं करनी चाहिए थी। वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैर हिसाब, रोजी देने वाला वो है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इंसान से कहा है वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यर्ज़ुक़हु मिन हैसु। ईमान किसका है ये देखना है। अगर आज मुसलमान कुछ नहीं करें, आज से मुसलमान यूरोप में इरादा कर ले सिर्फ रसूल और आले रसूल के तरीके पर अमल करें, और तरीका क्या है? अखलाक हसना। अखलाक को अगर अपना अच्छा बना ले। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पास एक शख्स आता है, और आगे कहता है यब्ना रसूलुल्लाह मैं तबलीग के लिए जा रहा हूँ, आ रहा होगा कहीं यमन वगैरह, मुझे नसीहत कर ले। में एक जुमला का कूनु दुआतन लिन्नास बिगैरे अलसिनतिकुम, पब्लिक लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाओ, ज़बान से नहीं। तुम्हारा कैरेक्टर इतना अच्छा होकर देखने वाला के लगता है मुसलमान है। मैं ऑस्ट्रेलिया गया तो एक टैक्सी वाला सिख था, तो मैंने कहा कि तुम सिख हो? कहा शुक्र है मैं सिख हूँ, मुसलमान नहीं हूँ। मुसलमान होना एक नेगेटिव वर्ड हो गया। क्यों इस्लाम को जलील करते हैं? क्यों अल्लाह ताला के लिए हम यहाँ पर एक ऐसी बात करवाते हैं कि जिससे आज इस्लाम इज सॉरी टू से इक्विवेलेंट टू टेररिज्म। इसके पीछे बहुत सी बातें हैं, लेकिन क्यों इस्लाम इक्वल टू अखलाक नहीं है? क्यों इस्लाम इक्वल टू ह्यूमैनिटी नहीं है? क्यों इस्लाम इक्वल टू सर्विस नहीं है? क्यों इस्लाम इक्वल टू फिलॉसफी नहीं है? Le Molana nous dit qu'aujourd'hui il s'étonne d'une chose, que nous sommes tous arrivés en Europe et que jusqu'à présent l'Europe n'est pas devenue musulmane. Tout simplement parce que l'islam est une religion de caractère et de bon comportement. C'est la seule religion où nous allons privilégier non pas la parole, mais le caractère et le comportement. Il y avait une histoire avec le sixième imam, où un compagnon est venu voir le sixième imam en lui disant « Yabna Rasulillah, je vais dans tel pays, que ce soit Yémen ou quel que soit le pays. » Il disait que je vais dans tel pays pour prêcher l'islam. Quel conseil me donnez-vous? Et le sixième imam lui a dit « Quand tu es en public, n'invite pas à l'islam avec tes paroles, invite à l'islam avec ton caractère, avec ton comportement. » Et aujourd'hui, la chose qui est dommage, c'est que l'islam a une connotation négative. Tout comme un exemple qu'il a dit lorsqu'il a été en Australie, il a pris un taxi où le chauffeur de taxi était un sikh, et le chauffeur de taxi lui a dit « Je remercie Dieu d'être un sikh et non pas un musulman ». Tout simplement parce qu'aujourd'hui, être un musulman n'est plus une bonne chose. C'est une chose qui est difficile, qui a toujours une connotation négative. Or que si on creuse dans le détail et dans la vraie religion de l'islam, qui est suivre le caractère du prophète, suivre les comportements de nos imams, c'est une religion qui doit être alliée à un bon caractère et non pas à une connotation négative comme il l'est au jour d'aujourd'hui. We are the ambassadors. हम ambassador हैं इस्लाम के, हम ambassador हैं रसूल अकरम के, हम ambassador हैं आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम के। और अगर क़यामत के दिन इन यूरोपियंस ने शिकायत की कि अल्लाह ताला हमें अगर ये मुसलमान अखलाक के जरिए मुसलमान बना लेते तो आज हमारी हालत इतनी बुरी, जो भी अल्लाह जानता क्या होगा। मैं नहीं कहता कि कौन जहन्नम में जाएगा, कौन आई एम नॉट टू डिसाइड, लेकिन अगर ये कंप्लेन करते हैं कि ये मुसलमान 20 साल मेरे नज़दीक में रहता था, इसने कभी इस्लाम की अच्छी बात नहीं बताई, उसका हक है क़यामत में। इसी के अल्लाह ताला फरमाता है वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला,
جب تک ہم رسول نہ بھیجیں یعنی اپنی حجت تمام نہ کریں تب تک ہم عذاب نہیں کرنے والے. اب اگر اللہ تعالیٰ قیامت میں ہم سے پوچھے کہ تم تو ایسے ملک میں رہتے تھے جہاں لوگ اخلاق کے پیچھے پاگل ہو جاتے ہیں, جہاں پر لوگ دلیل کے پیچھے جاتے ہیں, جہاں علم کی بات ہوتی ہے, تمہارا قرآن علم ہے, رسول کی باتیں علم ہیں, اہل بیت علیہ السلام کی باتیں, تم نے کیوں نہیں بتایا, کیا جواب دیں گے؟ اس لیے آخر میں درخواست کروں گا میری بات پہ غور کیجیے گا, اکیلے جا کے گھر جا کے بچوں کے ساتھ, اور کم از کم اگر جیسے کہ معصوم نے فرمایا کون لنا زینا ولا تکون علینا شینا, ہمارے لیے عزت کا باعث بنو, ہمارے لیے ذلت کا باعث مت بنو. سوچیں, اور اب ہر پانی کا ڈراپ اپنا ایفیکٹ رکھتا ہے, ہر مسلمان ہر مومن اپنا ایفیکٹ رکھتا ہے اگر وہ اپنے آپ کو بہتر بنا لیں. آج لوگ اسلام کے پیچھے آنا شروع ہو جائیں گے, وما علینا الا البلاغ. Le Moulana, pour terminer, a dit que aujourd'hui, notre rôle en tant que musulmans, en tant que chiites, nous sommes les ambassadeurs du saint prophète, nous sommes les ambassadeurs de nos imams. Notre comportement aujourd'hui doit être un comportement irréprochable. Supposons que demain, le jour de Qiyamah, que les Européens soient, on ne peut pas savoir dans quel état ils seront, mais supposons qu'ils aient un châtiment, ils pourront nous réclamer en disant, Ya Allah, ces musulmans étaient dans mon entourage, ces musulmans étaient mon voisin, il ne m'a jamais dit une belle chose sur l'islam, il ne m'a jamais montré une belle chose sur l'islam, comment pourrais-je être attiré par l'islam? Donc aujourd'hui, notre rôle important, c'est ce caractère, ce comportement. Et à la fin, juste pour terminer, le Moulana a dit de bien réfléchir sur ces paroles. Nos imams nous ont dit aussi, soyez pour nous des éléments qui attirent le respect pour nous, et non pas qui soient une humiliation. Soyez une image respectueuse de nos Ahlul Bayt, et ne soyez pas une image humiliante pour nos Ahlul Bayt. Donc nous devons aujourd'hui, même à nos enfants, aux futures générations, apprendre ce comportement et commencer par changer soi-même, car chaque goutte d'eau, chaque petite pierre apporte son élément à l'édifice. Donc tout petit changement va s'accumuler et va permettre de changer aujourd'hui l'image que l'islam dégage dans le monde entier. آخر ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, وہ یہ ہے کہ قرآن مجید میں حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو آیتیں ہیں ان کی آپ ٹرانسلیشن نکالیں, اور جب بھی آپ کے کسی فرینڈ کا برتھ ڈے ہے, ویڈنگ ہے, کرسمس ہے, جو بھی اچھی پوزیشن آتی ہے جس میں کارڈ بھیجنا ہوتا ہے, تو ان آیات کے ساتھ اور ریفرنس کے ساتھ لوگوں کو بھیجیں. آپ دیکھیے گا آہستہ آہستہ ان کے دلوں میں اثر ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد المصطفى خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على أمير المؤمنين وسيد رسول الله وخليفته بلا فصل. اللهم صل على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. اللهم صل على الحسن المجتبى الشهيد. اللهم صل على الحسين الشهيد بكربلاء. اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي العسكري. اللهم صل على القائم المنتظر المهدي.